Saluton denove. Hodiaŭ mi volas paroli iomete pri mia vivo por praktiki Esperanton. Mi naskiĝis en Texas, sed mi pasigis mian infanecon en Luiziano. Mi plenkreskiĝis en suda Luiziano, proksime al la marbordo, apud la Meksikia Golfo. Fakte miaj gepatroj ankoraŭ loĝas tie, kaj ni vizitas ilin unu aŭ du fojojn ĉiujare. Pluraj jaroj poste, kiam mi havis 24 jarojn, mi pensas, mi renkontis mian edzinon, kaj post unu jaro ni geedziĝis kaj loĝis en New Orleans. En tiu sama jaro, la grandega uragano Katrina trafis la golfa marbordo. La tago antaŭ la uragano, ni decidis evakui al Georgio, kie loĝas miaj gepatroj, bogepatroj. En Luiziano, laŭlonge de la riverbordoj, oni konstruas malgrandajn montetojn por malebligi superakvegoj. Tiu mallonga monteto en la angla estas levee, LEVEE. Mi ne certas, se ekzistas vorto en Esperanto. Do, eble du tagoj post la uragano, du, tri aŭ kvar de tiuj malgrandaj montetoj rompiĝis, kaj multaj partoj de la urbo superakviĝis. Do, ni neatendite devis resti ĉe la hejmo de miaj bogepatroj dum 2 monatoj. Dum tiu tempo mi maldungis mian postenon en New Orleans kaj ni decidis resti en Georgio konstante. Tio vere estis interesa sperto por ni. Ĉu mi rajtas doni al vi florojn? Ĉu mi rajtas doni al vi kisojn? Ĉu mi rajtas diri al vi, ke mi tiom amas vin? Ho, ĉu mi rajtas doni al vi mian amon? Mi amas vin, kaj mi donas al vi ĉion, ke mi havas. Mi provas skribi kanton en Esperanto, sed skribi la vortoj estas malfacila. Mi povas skribi muziko la tuta tago, sed vortoj mi ne povas skribi tre bone. Ĉio estas tio. Ĝis la.